Sebelum kita kan go into the word, ada satu dalam Yohanes 14 ayat 14 Alkitab mengatakan, apa sahaja yang kamu minta daripadaku dalam namaku akan ku lakukan. Siapa cakap ini? Yesus kan. Yesus mengatakan whatever, apa sahaja yang kamu minta, whatever you ask, dalam namaku, dalam nama Yesus. Yesus mengatakan Yesus akan melakukannya. Dalam masa ini kan, apakah kerinduan dalam hati kamu? Semasa kita datang untuk mendengar suara Yesus. Dalam hati kamu, dalam kehidupanmu, apakah keinginan, apakah ada satu doa dalam hatiku? Mari kita berdoa di depan Tuhan. Tuhan kita bukan Tuhan yang kecil, bukan Tuhan yang lemah. Bapa di surga adalah Raja di atas segala raja. Bapa di surga adalah Bapa kita, amen. Kan dia Bapa kita, dia akan boleh melakukan apa sahaja. Kalau kita percaya, beriman dalam hati kita, kita percaya, we believe all things are possible. Kalau kita percaya semua akan dibereskan, akan dilakukan oleh Tuhan Yesus. Haleluya. Adakah kamu menghadapi satu gunung yang besar? Adakah kamu menghadapi satu storm yang sangat dahsyat di depanmu? Gelombang-gelombang yang sangat besar. Mari kita memandang kepada Yesus yang terbesar sekali. Ada satu lagu saya mau nyanyi ya. Kami memuji kebesaran-Mu. Kita semua boleh tahu, itu very easy, long old song. Semasa kita nyanyi itu lagu ya, semua hal-hal yang dahsyat, yang besar, obstacles, hindrances yang sangat besar, halangan, rintangan-rintangan yang sangat besar dalam kehidupanmu akan dikecilkan and be gone. Kalau kamu menghadapi satu kesakitan, cancer atau apa-apa kesakitan yang sangat besar dalam matamu, tapi saya mau mengingatkan anda sekalian bahawa Tuhan kita lebih besar daripada semua masalah, semua rintangan yang kamu menghadapi. Haleluya, amen. Dengan hati yang percaya, mari kita nyanyi lagu itu ya. Kami memuji kebesaran-Mu. Ajaib Tuhan, ajaib Tuhan, memuji kebesaran-Mu. Ajaib Tuhan, ajaib Tuhan. Sekali lagi, mari kita berdiri. Memuji kebesaran, ajaib Tuhan, ajaib Tuhan, ajaib Tuhan, ajaib Tuhan, kami memuji, kami memuji kebesaran-Mu.
Aba Bapa di surga, ajaiblah kebesaran Engkau Tuhan. Dalam nama Yesus, semua rintangan, semua masalah, semua kesakitan, semua peperangan yang iblis memberi kepada kami Tuhan, dalam nama Yesus semuanya akan dihapuskan dalam nama Yesus. Dan dalam nama Yesus, ya Bapa di surga, kebesaran-Mu, keajaiban-Mu, anugerah-Mu Tuhan, dan urapan-Mu yang hebat dicurahkan kepada kami Tuhan. Kami menerimanya dengan hati yang iman dalam nama Yesus. Dan semua orang mengatakan amin. Please be seated. Ya, Alkitab mengatakan Yohanes 14:12, sesungguhnya Yesus mengatakan, aku berkata kepadamu, sesiapa yang percaya kepadaku akan melakukan apa yang kulakukan. Tahukah apa yang Yesus lakukan? Kita mengatakan dalam buku Yohanes, the last chapter kan, bab yang akhir itu, Yesus, kita mengatakan bahawa kalau kita mencacatkan semua yang Yesus lakukan dalam bumi ini, there's not enough books, tidak ada buku-buku yang cukup untuk mencacatkan atau menunjukkan semuanya. Kerana apa yang Yesus lakukan lebih daripada apa yang kita baca dalam Alkitab. Lebih. He has done much more than what's written in the Word of God. Tapi Yesus mengatakan, apa yang Yesus lakukan, kita boleh lakukannya. Siapa di sini percaya Yesus? Siapa di sini percaya perkataan Yesus? Firman Yesus. Yesus mengatakan apa sahaja. Okay, kita semua baca ya, ayat 12. Sesungguhnya, kalau Yesus mengatakan sesungguhnya, Alkitab bahasa Inggris verily, verily, truly, truly. Maknanya underline, bold. Emphasize kan, dia mengatakan bukan sajalah. Dia mengatakan dengan teliti kepada kita. Sesungguhnya, baca. Sesungguhnya. Kerana aku pergi kepada Bapa, yang mengatakan kita boleh melakukannya. Kita mengatakan, oh tapi siapa saya boleh melakukan apa Yesus lakukan. Tapi Yesus mengatakan, you are important. Kamu boleh melakukan apa Yesus lakukan. Lagi lebih dahsyat lagi daripada itu, kita apa sahaja yang kamu minta. Now, first apa yang Yesus lakukan, kita boleh lakukan. Bold, malah pekerjaan. Greater than this dalam bahasa Inggris. Malah pekerjaan lebih besar lagi. Lebih daripada Yesus lakukan. Buat apa Yesus lakukan itu wow. Luar biasa, betul? Tetapi Yesus mengatakan lebih daripada apa yang Yesus lakukan, kita boleh lakukan. More than what He has done, kita boleh lakukan. Anda percayakah? Kamu lihat Paulus ya. How you say shadow? Bayang Paulus dia punya banyak orang disembuhkan. Handkerchief semua. Kalau orang ambil itu handkerchief yang Paulus pegang, mereka semua akan disembuhkan. Itu luar biasa. Tapi Alkitab mengatakan kita boleh buat lebih daripada apa yang Yesus lakukan. That is going to be the move of God that we are going to experience. Kita akan melihat satu pekerjaan Roh Kudus yang luar biasa, satu revival yang luar biasa akan terjadi. Kita lihat Asbury. I want you to know ada banyak pekerjaan atau pengaliran Roh Kudus yang luar biasa yang terjadi di banyak tempat yang kita belum mengetahuinya. Tahu tak? Semasa New Zealand, kamu tahu tak apa terjadi di New Zealand? Kamu tahu ya? Kamu semua tahu apa terjadi di Turki kan? Tapi di New Zealand ada satu storm yang apa tu? Nak ombak.
taufan yang sangat dahsyat itu, yang datang di satu tempat Hawke's Bay. Saya ada kawan ditinggal satu bandar Napier tahu. Dia seorang pastor di sana. Dia mengatakan bagaimana orang diselamatkan dalam gerejanya menjadi satu relief center. Gerejanya sangat besar. Gerejanya jadi satu relief center untuk banyak orang. Yang lebih luar biasa ialah banyak orang yang diselamatkan. Rumah-rumah mereka sudah ditumbang dengan ombak yang datang. Ombak yang besar datang tahu, dari sungai ombak itu datang. Ombak dari laut masuk dalam sungai, semua tempat yang dalam semua kena dihancur. Rumah-rumah semua dihapuskan. Mereka tidak ada, itu terjadi tiba-tiba, tidak orang boleh selamatkan apa-apa. Banyak orang mati masa itu tahu. Itu bukan dulu, sekarang just about this month. Early this month kan, I think beginning of February, baru terjadi. Apa terjadi? Semua orang diselamatkan masuk ke dalam gereja itu. Gereja itu mereka kursi-kursi di pile up another place. Mereka jadikan semua tempat di relief center. Apa terjadi? Banyak jenis golongan orang, islanders, banyak orang ada di sini. Mereka semua berkumpul dan bernyanyi dan memuji Tuhan dalam bahasa mereka sendiri. Ada orang Tonga, ada orang Samoa, ada orang daripada Fijian, ada banyak-banyak bangsa-bangsa begitu. Yang luar biasa, satu urapan Yesus, Roh Kudus yang luar biasa terjadi. As a move of God started to happen. Orang yang tidak mengetahui Yesus mengetahui Yesus. Satu aliran Roh Kudus yang luar biasa. Kita tidak tahu mengetahui ya. You all don't know about it, right? Siapa di sini yang tahu mengenai hal itu? How many of you know about it? You all don't know, it's not in the news here. It just happened after Turkey. I want you to know, ada banyak hal yang berlaku di seluruh dunia ini. Apa yang Roh Kudus membuat? Roh Kudus menaikkan atau mensentuh hati pemuda-pemudi dalam generasi ini. How many of you youngsters? Anyone below 30 is considered youngsters? Siapa ini di bawah umur 30? Saya pun angkat tangan. I'm twice 30, right? I'm 62 going to be. But, already 62. This year 63, oh my goodness. Okay, tambah. Siapa 30 atas? Bawah, 30 bawah. So few Roh Kudus akan, satu visitation, Roh Kudus akan terjadi. Amen. Tapi kamu mesti bersedia. Bagaimana bersedia? Berpuasa, berharap. You must expect God to move. If you sit in front of the TV, watch Netflix, you are not expecting. Throw away the Netflix, not interested. It's not going to take you to heaven. Kita mesti buat apa? Kita mesti bersiap sedia satu pergerakan Roh Kudus. Kalau kita percaya dan berdoa, kita akan also do an action to that. Berpuasa, bersiap sedia. Because Roh Kudus akan mengalir. Karena Tuhan kita, Tuhan yang besar. Tuhan melihat kita. Anak dia yang besar juga. Because He is great. He looks at you as great people. Dia melihat emas dalam kehidupanmu. Dia melihat emas dalammu. He sees the gold in you. Dia mau kamu naik daripada tahap yang kamu ada ke tahap yang lebih tinggi. Kamu mengatakan, Tuhan saya tak bolehlah Tuhan. Saya mau mengatakan kepada anda sekalian, kamu boleh. Kalau kamu percaya semua boleh terjadi. You are special. Dalam mata Tuhan, I've shared this before, but I'll still bring that scripture. Mazmur 139 ayat 14. Alkitab mengatakan, apa? You are fearfully and wonderfully made. Kamu dicipta dengan apa? I can take off that slide. I've already finished that slide, thanks. Kamu dicipta dengan, when I call for the slide, thank you. Kamu dicipta, can take it off, thanks.
Apa? Kamu dicipta dengan baik. Amen. You are marvelously made. It's not in the slides. Okay, we'll come to that later. Tak mau slide. Sebentar. Hold. Blank. Alkitab mengatakan dalam Alkitab Genesis 1 ayat 1. Tak apa. God bless. Hallelujah. God is good. Hallelujah. I want to concentrate. Saya punya fikiran sudah. Mari berdoa untuk saya. Hallelujah. Media, when I call for the slide, put up the slide. No, I don't want the slide now. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you. Kita mengatakan Tuhan membuat kita lebih baik. Hallelujah. Yang lebih dahsyat lagi. Kita mengatakan Mazmur 139 ayat 14 bahwa when Tuhan melihat kita very, very important. You are fearfully and wonderfully made. Marvelous are your works of God. Kamu dilihat sebagai satu emas dalam tangan Tuhan. It's a marvel, satu yang dikagumkan oleh Tuhan. Amen. Alkitab juga mengatakan dalam Kejadian 1 ayat 1 ya. In the beginning God created the heavens and the earth. Dalam permulaan semasa Tuhan menjadikan bumi dan langit. Tahu tak, apapun yang Tuhan menjadikan adalah terbaik. Whatever God create is good. Sangat baik. Very good. Betul tak? Oleh kerana itu, kerana Tuhan yang mencipta kita, kita pun sangat baik. Look at the mirror and tell you are good. Hallelujah. You are made to be very good. I see the pimple, I see the marks. Tuhan, I don't see anything, I see my face. Pandang kepada jiranmu, kamu dicipta seperti Yesus ya. Amen? Because God sees himself in you. Tuhan melihat dirinya dalam mukamu, kejadianmu. Amen? Alkitab mengatakan Kejadian 1 ayat 1 ya. Genesis 1:1. In the beginning God created the heavens and the earth. Apapun yang Tuhan jadikan semuanya baik. Now I want the slide. Genesis Kejadian 1 ayat 2. Okay, now I want the slide. Kita mengatakan bumi tidak terbentuk. The earth was without form. Dalam bahasa Inggris, earth was without form. Nah, bumi tidak berbentuk. Dalam bahasa Yunani, berbentuk adalah perkataan tohu. Okay? Tohu makna kosong. Tak ada apa. I'm sorry. Tohu, I think the words are not that clear. Tohu bermakna tidak destruction, right? Yang tidak not terguna, tak terguna, right? Akar yang tidak berguna, memusnahkan dan menghancur. If you can't remember tohu, remember taufu. So tohu. So remember, berbentuk dalam dalam Yahudi ya, bermakna hancur atau tak berguna. Bagaimanakah Tuhan membentuk bumi? Bumi jadi tak berguna. Next one. Yang mengatakan kosong. Apakah perkataan kosong? Bohu. Bohu, just buhu lah. Bohu. Okay, remember bohu? Mengatakan bohu? Tohu? Okay, bohu. Bohu mengatakan apa? Bermakna akar yang tidak digunakan atau menjadi kosong. Is something that is unused, undistinguishable ruin dalam bahasa Inggris. Itu sudah dihancurkan. Tak boleh lihat apapun. Dia hancur, hampir kamu tidak boleh lihat apapun. Seperti Turki ya, semasa bangunan itu dihancur, tak lihat kesan bangunan itu lagi kan. Seperti big huge pile of rubbish. Betul tak? Itulah maknanya kosong. Kegelapan maknanya kesengsaraan. It means darkness, misery, destruction, kematian, kesengsaraan. Itulah maknanya. Bagaimanakah kalau Tuhan mencipta bumi, ia akan terjadi seperti itu.
Tapi Alkitab mengatakan roh Allah melayan-layan di atas bumi. The Spirit of God hovered over the earth, permukaan bumi itu. Saya rasa sesuatu terjadi dari ayat 1 hingga ayat 2. It's not continuous. Something happened in between. Terjadi maybe satu civilization, satu tamadun yang terjadi. Something happened in between. Alkitab mengatakan Ezekiel, you can take off the slide for a while, block it for a while. Ezekiel 28, Alkitab mengatakan bahawa Lucifer kan, kerana kesombongan hatinya, dia dihancurkan. I will read one scripture, which maybe I can help you. Ezekiel 28. Did I go there? Okay, let me see. Tuhan yang baik, I wrote down somewhere. Okay. Ezekiel 28 ayat 14. Ku berikan tempatmu dekat kerab yang berjaga. Yang maknanya anointed cherub atau anointed urap yang diurapi kan. Cherub yang diurapi. Alkitab sini bahasa Indonesia mengatakan terjaga ya. That covers, yang terjaga. Di Gunung Kudus Allah engkau berada dan berjalan di tengah-tengah batu-batu yang bercahaya. Dalam bahasa Inggris yang mengatakan, I have set thee so, you have walked upon the holy mountain of God, you walked up and down in the midst of the stones of fire. Sebenarnya Lucifer atau Satan itu tidak dicipta jahat. Dia sebenarnya dicipta sebagai covering cherub. Dia sangat luar biasa. Kalau lihatnya seperti ada banyak pemata-pemata dalamnya. Itulah luar biasa. He's the best of all angels. Tapi dalam hatinya ada satu kesombongan. Dia ingat seperti dia lebih daripada Tuhan atau Bapa di surga. Amen. Oleh kerana kesombongan dia diturunkan. Kerana kejahatan masuk dalam hati dia. Alkitab, kita tidak tahu satu kejadian yang berlaku di antara ayat 1 dan ayat 2. Something happened. Maybe at that time ada dinosaur, ada all kinds of animals. Kita tidak tahu. Atau satu tamadun yang dihancurkan. Tidak beritahu kepada kita. We are guessing. Because when we read Isaiah 14 juga, Alkitab mengatakan about thou morning star. Okay, memanggil Lucifer sebagai morning star. How thou art fallen. Macam mana engkau dijatuhkan. Kerana kesombongan hatinya. Betul tak? Sesuatu terjadi masa itu. After that, you see everything God Tuhan membuat itu adalah baik. Semasa Tuhan mula bercipta sekali lagi bumi ini. Semasa ia panggil, ia akan terjadi. Mari kita lihat, back to the slide. Alkitab mengatakan bahawa semasa Tuhan membuat kita, bagaimanakah Tuhan membuat kita? Wah, dia buat kita dengan sangat baik, amen. Dia tidak membuat kita tidak baik. So God created man in his own image. Malah Allah menciptakan manusia menurut gambarnya, menurut gambaran. Come down to slide number 8. Menurut gambaran Allah, dia mencipta mereka lelaki dan manusia. 8. Mereka menciptakan, go down to slide number 8. Maka Allah menciptakan manusia menurut gambarannya, menurut gambaran Allah. Dia mencipta mereka siapa? Lelaki dan perempuan. Menurut siapa? You are made in the image of who? Menurut cipta Bapa di syurga. Amen. Hallelujah. Turn to the one next to you. Say, engkau or anda dicipta seperti Bapa di syurga. Come on, tell to the friend next to you. You're made in the image of God. Hallelujah. Kamu bukan kecil. Kamu
dicipta untuk menjadi besar, tapi jangan sombong ya. Kalau semua jadi Lucifer, jangan baik, tak ada baik ya. Kita dalam satu hati yang kita tahu semua yang kita ada dari tangan Tuhan, bukan kita sendiri. Amen. It's because of the glory of God, dalam kemuliaan Tuhan. Haleluya. Siapa sini suka kepada Tuhan? Amen. And dalam 20 the next slide, kita mengatakan Tuhan Allah memberkati mereka. God bless them. Lalu Allah berfirman kepada mereka, come on, all of you read. Beranaklah. Ayat 29, berfirmanlah Allah, lihatlah aku memberikanmu segala tumbuhan yang berbiji di seluruh bumi dan segala pokok buah-buahan yang berbiji. Itu akan menjadi makananmu. Alkitab mengatakan semua yang Tuhan cipta itu kita boleh takluki itu. Haleluya. We take dominion over it. Tuhan membuat kita menjadi seorang raja. Amen. Kamu bukan dicipta menjadi seorang doormat. Semua orang boleh step. Bukan. Kamu dicipta sebagai anak raja. Anak raja, raja juga. Kita juga, we are prince and kings with God. Priests and kings with God. Kings and priests, betul? Kings itu raja, raja dan priest. Imam. Siapa di sini raja dan imam? Siapa yang percaya kamu raja dan imam? See, so few hands. Kamu tak percaya ya? Siapa yang percaya kamu raja dan imam? Raja mengapa? Kita takluki semua keadaan. Iblis bukan raja. The iblis will not dictate your future. Dia tidak akan mengatakan kepada kamu, inilah jalan kamu mesti lalui. Tidak. Tuhan yang memberitahu kita bagaimana kehidupan akan terjadi. In His time, He makes all things beautiful. Dalam masa Tuhan, semuanya akan terjadi baik. Siapa di sini percaya? Walaupun iblis membawa banyak rintangan. Apa iblis buat ya? Syaitan buat. Dia cuba masuk dalam fikiran kita. Merendahkan kita macam tidak berguna. Mengatakan kita tidak berguna. Gunakan orang untuk mengatakan perkataan-perkataan yang negatif kepada kita. Tapi kita naik daripada tahap yang kita ada. Pandang kepada Yesus. Yesus meninggikan kita kepada tahap yang lebih besar. Because God believes in you. He knows you can do more. God believes in you. Tahu tak? Tuhan percaya kepada anda sekalian. He believes you can do better. Oleh kerana Ia memanggil kepada kamu, come near to me, run after me. Mencari wajahmu, Tuhan mengatakan. Kalau kamu mencari wajahmu, urapan Tuhan akan dicurahkan kepadamu. The anointing of God will come upon you. That anointing, urapan yang luar biasa itu akan menolong kita semua untuk membuat hal-hal yang luar biasa di depan Tuhan. Siapa di sini percaya? Tahu tak? Walau semasa kita mengalami banyak masalah ya, what happens is this. Whatever that's inside you will be spilled out. Kalau kamu marah-marah selalu, kemarahan keluar. Kalau kamu ada banyak bitterness ke hal-hal yang tidak baik akan keluarkan. Kalau seorang kamu pegang satu cup kopi kan, seorang datang dan push you lah, tolak kamu ya, apa terjadi? Kopi yang keluar kan? Itu kesalahan itu orang kah? Kopi itu keluar? Bukan. Kopi itu keluar daripada mangkuk kamu kerana dalam mangkuk itu ada kopi. Apa dalammu dikeluarkan semasa kamu ditolak, semasa satu rintangan terjadi. Apa yang keluar bukan kerana orang itu, kerana apa kamu ada dalammu. Betul? So whenever we go through crisis, kita lift up our eyes to God. Mari kita lihat bagaimana Yesus mengatasi satu kesusahan.
Buku Matius 4 ayat 6. Kita mengatakan bahawa iblis membawa Yesus di atas gunung yang tinggi lalu menunjukkan kepada Yesus semua kerajaan di dunia serta kemuliaannya. Mari kita lihat betul-betul lah. Iblis ada semua kerajaan dan kemuliaan kerajaan-kerajaan itu. Semasa Bapa di surga memberikan kepada kita satu otoritas atas semua yang Yesus dan Tuhan menciptakan, kita mengambil alih kan? Tetapi semasa kita berdosa di depan Tuhan, iblis yang mencuri otoritas itu. Oleh kerana itu, dalam buku Matius, kita melihat bahawa iblis yang menunjukkan kepada Yesus, lihatlah semua kerajaannya dan kemuliaan. Kerajaan di dunia dan kemuliaannya. The glory and the kingdoms of the earth fell into the hand of the devil. Jatuh dalam tangan Satan. Oleh kerana itu ia boleh menunjukkan kepada Yesus, lihatlah itu semua. Bukan itu sahaja. Ia ada satu audacity dalam bahasa Inggris. Ia satu, I don't know what's the word in English. Mengatakan kepada Yesus, semua ini, Satan, akan memberikan kepada kamu Yesus, kalau kamu buat apa? Sujud menyembahku. What audacity is that? Adakah dia buat sesuatu yang salah? Bukan salah. Dia mengatakan sesuatu yang betul. Kerana masa yang dia hadapi Yesus itu, semua kerajaan di dunia dan kemuliaan kerajaan-kerajaan dalam tangan siapa? Satan. Yang menunjukkan kepada Yesus, lihatlah itu semua. Saya, Satan, akan memberikan kepada kamu Yesus, kalau kamu Yesus sujud menyembah saya. Apakah jawab Yesus? Yesus menjawab mengatakan, nah engkau iblis. Baca semua orang. Ayat 10. Hendaklah engkau menyembah Tuhan Allahmu dan kepadanya sahajalah engkau berbakat. Thou shall worship the Lord your God and Him only you shall serve. Ada golongan orang yang mengatakan, Yesus mengatakan hanya Tuhan. Yesus bukan Tuhan. Oleh kerana itu Yesus mengatakan kamu mesti menyembah kepada Tuhan. Mereka tidak baca semua yang dituliskan. Semua perbualan itu. Perbualan itu ialah Yesus mengatakan kepada iblis, Satan, kamu mesti menyembah Tuhan. Apa Yesus buat? Yesus mengambil alih semasa dia serahkan jiwanya di kayu salib. Di misbah kayu salib. Dia menjadi perjanjian baru kepada manusia. A new covenant. Dia serahkan kehidupannya. Darah yang dikeluar daripadanya. Yang dicurahkan di atas kayu salib menjadi satu misbah. Semua kesalahan, semua dosa kita curahkan. Is it the word curahkan? Curahkan kepada Yesus. Yesus mengambil kita semua dosa. The past, the present, the future. Dari masa dulu, sekarang dengan selama-lamanya. Semua dosa kita dicurahkan di atas Yesus. Ambil alih semuanya. Supaya kita menjadi sekali lagi seorang yang boleh mengambil otoritas. Sekali lagi menjadi seorang raja. Sekali lagi menjadi bukan di bawah tangan Satan. Banyak orang cakap, if God is so good, mengapa hal-hal ini terjadi? Why this thing happen in Turkey? Why this thing happens in here? God not good lah. How can all that happen? Bahasa Melayu, Tuhan bukan baik. Kalau baik, mengapa hal-hal yang dahsyat begitu berlaku di sini, di sana? Mereka tidak tahu. Ada satu lagi Tuhan. Tuhan Satan yang kecil itu. Dia yang buat semua kesalahan itu. Betul tak?
Dan dia baik, dia buat semua kesalahan itu, buat semua kemusnahan itu, dan memberitahu orang, itu Tuhan yang buat. Sebenarnya dia yang buat. Kita mengatakan kita boleh ambil otoritas. You can take over semua kejahatan yang berlaku. Kita boleh ambil otoritas. Tahu tak, kamu boleh ambil otoritas atas angin tornado, apa ya bahasa Inggris Melayu atau twister itu. Saya lihat satu YouTube video di Philippines. Satu tornado datang kan. Mereka berdoa dalam nama Yesus, pergi. Semasa Asher saya, anak saya di Oklahoma ada banyak tornado tahu. So saya lihat, saya tahu akan terjadi ke tempat dia. Berdoa dalam nama Yesus, dia hancurkan dalam nama Yesus. Keluar daripada tempat itu. Silence in Jesus' name. Quiet, peace, be still. Betul-betul terjadi. Kalau kita ambil otoritas atas even the weather kan, cuaca yang akan terjadi. Kalau kita ambil otoritas atas kesakitan akan terjadi. Kerana Yesus memberikan kita satu privilege atau peluang yang luar biasa. Kita mengatakan dalam buku Matius 28, Yesus mengatakan bahawa kepada pengikutnya, Matius 28, Yesus mengatakan kepadanya bahawa segala kekuasaan dan what slide was that? Sorry ya, rancangan I think it's 14. Ya, Yesus mengatakan kepada mereka, segala kekuasaan telah diserahkan kepadaku. All authority is been given. Yesus mengambil alih semua kekuasaan daripada iblis. Dia mengatakan segala kekuasaan akan diserahkan kepada Yesus sekarang. Yesus mengatakan baik di syurga maupun di bumi. Haleluya. All authority dalam tangan siapa? Yesus. Yesus mengatakan pergilah menjadikan bangsamu muridku. Baptiskan mereka dalam nama Bapa, Allah dan Roh Kudus. Baptize them. Ajar mereka supaya taat dan segala perkataan yang kuperintah kepadamu. Aku akan sentiasa bersamamu hingga ke akhir zaman. God is with us. And because oleh kerana Tuhan menyertai kita, kita boleh menjadi lebih besar daripada dulu. Haleluya. Kita boleh membuat hal-hal yang luar biasa. Karena Tuhan dengan kita. Satu otoritas yang baru diberikan kepada kita. Otoritas itu adalah yang luar biasa. Itu diberikan kepada, is a delegated authority from Jesus. Diberikan kepada kita. I'll close with this story. And this story is found in the Bible. Kita mengatakan mengenai seorang ketua tentera yang menjumpai Yesus dan mengatakan kepada Yesus, Tuhan hambaku sakit di rumah, terlantar di katil, tidak dapat bergerak, amat berderita. Yesus mengatakan, baiklah aku pergi. Now, ketua tentera adalah seorang yang tahu otoritas, betul tak? Dia mengatakan kepada Yesus, hamba dia sakit, terlantar di atas katil. Yesus mengatakan apa? I will go and heal. Tapi ketua tentera itu bukan seorang Yahudi. Masa itu orang yang bukan Yahudi tak boleh masuk ke dalam rumah orang yang tidak Yahudi, betul tak? So kita mengatakan itu ketua tentera mengatakan kepada Yesus, bukanlah, lihatlah Tuhan, perintahlah sahaja, tentu hamba-Mu akan sembuh. You know, if you look in the English translation, it says, kita mengatakan, Lord, I'm not worthy. Saya tidak layak. Engkau datang di bawah rumah saya. I'm not worthy for you to come under my roof. Only speak. Perintahlah sahaja, yang akan terjadi. Dan dia mengatakan satu lagi, ayat yang 9. Aku juga di bawah perintah orang atasan. I am under authority. Oleh kerana itu Yesus perintah saja. And I am under authority. Saya seorang yang di bawah perintah orang atasan. Oleh kerana itu
Semasa saya suruh kepada orang di bawah saya pergi, mereka pergi. Kembali, mereka akan kembali. Kerana saya pun tahu otoritas. Dia cakap saya di bawah orang atasan. Untuk mengambil alih. Untuk terjadi dalam satu tempat. Untuk mengambil tetaluki atau ambil otoritas. Kita mesti memahami authority. Kita sendiri mesti bawa perintah Tuhan Yesus. Bawa perintah firman. If you're not under the authority of God's word, you cannot take authority. Kalau kamu berdosa dan buat hal-hal yang tidak baik dan tidak mengikuti perintah firman Tuhan, kamu tidak boleh mengambil otoritas atas syaitan. Ada seorang lelaki yang tahu satu couple. Itu lelaki itu ingat bahawa dia boleh menghalau iblis daripada wanita di dalam gereja itu. Wanita dia ada dalam satu iblis dalam atau syaitan dalam dia. Dia cuba menghalang. Tapi kehidupannya bukan baik. Dia buat hal-hal yang jahat di luar. Iblis dalam atau syaitan dalam perempuan itu berdiri mengatakan, you want me to tell semua orang apa yang kamu buat. Di sini dia start buka mulut cakap ini bilik nambok ini. Dia mau saya beritahu, pergi. Dia cakap, itu perempuan cakap dengan itu laki. Dia tidak, he didn't, just give me 1 minute. Dia tidak percaya kepada Tuhan. Wanita, istrinya yang berjalan dengan Tuhan. Datang masa itu, in the name of Jesus, leave. Dalam nama Yesus pergi. Mari kita semua berdiri di depan Tuhan. Kalau kita mau berjalan dengan Tuhan Yesus, kita mesti dibawa perintah firman Tuhan. Then we can do greater things. Dan kita boleh membuat hal-hal yang luar biasa. Mari kita ambil tangan di depan Tuhan. Let's pray. Kalau kamu di sini, kamu rasa kamu tidak mengikuti perintah Tuhan. Kamu ada banyak hal yang kita buat yang kita tahu ya, Yesus tidak suka. Minta ampunlah daripada Tuhan. Kalau kita minta ampun, Tuhan akan maafkan, ampuni kita. Just ask God forgiveness. Dan buat satu decision ya dalam hati kamu. Saya akan berjalan dengan Tuhan Yesus. Make that decision. Semua mata tutup ya. Jangan pandang sini sana. Yang dalam online juga, kamu juga. Manapun kamu ada berdiri di depan Tuhan. Jadikan tempat itu tempat lawatan Roh Kudus. Mengatakan kepada Tuhan Yesus, Tuhan, kalau saya tidak dalam perintah-Mu Tuhan, ampunilah saya. Kalau saya tidak mengikuti perintah-Mu Tuhan, ampunilah saya. Mari kita semua bahasa dalam roh ya. Bercakap dengan Tuhan. Just talk to God. Just talk to God. Ya Bapa di surga, jamalah hati kami Tuhan. Kami harap satu pelawatan daripada Engkau Tuhan. Kami harap satu perubahan dalam kehidupan kami Tuhan. Kami harap untuk mengambil otoritas atas semua jahat, hal-hal yang jahat yang Satan melakukan di sebelah kita, di seberang kita Tuhan. Tapi kami rasa seperti lemah. Dalam nama Yesus Tuhan. Kalau kelemahan kami kerana dosa kami, ampunilah kami. Ampunilah. Cakap dengan Tuhan. Set your heart right before God. Set your heart right. Ampunilah saya Tuhan. Ampunilah. Biarlah urapan Tuhan datang kepadamu. Wherever you are. Lift up your hands. Ambil tangan kepada Tuhan.
Spirit touch God, every one of us. Roh Kudus, jamah kami Tuhan. Kami memuji Kamu Tuhan. Kami mau melihat kebesaran-Mu, keagungan-Mu Tuhan. Semua yang iblis cakap kepada kita, yang kuasa jahat cakap kepada kita, kita tidak percaya. Kita percaya kepada Engkau Tuhan. We believe, we believe, we believe. Kalau kita percaya kepada Engkau, yang terbaik akan terlaku. Engkau, you will be well pleased with us when we believe in you. We come to you believing in you. Kita datang di depan-Mu percaya kepada keagungan, kebesaran, keluar biasaan Engkau Tuhan. And in dalam nama Yesus, semua kerja syaitan dihapuskan. Perkataan syaitan dalam pikiran kita dihapuskan. Give us a new image, God, in Jesus' name. A new identity dalam nama Yesus. Thank you, Father. Dalam nama Yesus kita berdoa. Haleluya, amen. Semua orang yang mengatakan amen. Haleluya.